de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak, RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras niya to sa ngunyan, alas 12:08 nin pagkaaga o pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Saindo Gabus. Aldaw kita ngunyan in Biyernes. Pit sa 21 kan bulan in Mayo taon 2021. Grabe na naman ang init kan sa tuyang kamugtakan kan panahon. Sobrang lanit sa kublit. Maglikay si mga high blood ay magparaluwas. Makakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio. Si engineer o si Kuya Tony Aguilar ang satuyang chief technician. Si Rodel Cesar ang satuyang information officer. Si Ma'am Kayla Legasyon Valdez sa opisina. Si Engineer Lindon Toralio, si Ringman si Tony Saison duman sa transmitter. Makakaibahan taman an sa tuyang mga pag-iribas sa luwas na mahatudkan sa indang mga bareta sa lado lokal. Ako man po an sa indong makakaibahan sa Bareta sa Pagka-Udto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Ngunyan, headlines kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Irigenya laog sa top 45 official candidate sa Miss World Philippines 2021. Anyos na soltero sa La Purisima, siyudad nin Iriga, arestado sa kasong serious physical injuries. Duwa na naman na pasyente kan COVID-19 duman sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur, naka-recover na kasudma. Mayor Jeff Biseño nagpatanid sa naglalakop na fake news sa pagpangaran kan mga tinamaan
nin COVID-19 sa munisipyo kan sinambitan ng Banwaan. Mayor Margie Aguinildo kan Banwaan kan Buhi Camarines Sur mas pinakusog ang kampanya kontra sa mga mass gathering na pinagbabawal kan IATF. Syudad nin Iriga nagsusulong LGU sa Camarines Sur na eligible for 2020 ni PBB. Municipal kikidat kan Nabwa liwat nagsagibo nin barangayanihan. Tulo ka tawo arestado sa Banwaan kan Karamuan PNP. Alkalde kan Karamuan kabaliman sa mga nagpatudok nin Sinovac vaccine. LGU target ang 70% sa kabilugan na bilang kan populasyon na mabakunahan tanganing magkaigwa nin herd immunity. Suspect na may kasong prostrated murder arestado man kan pinagsarong puwersa kan mga autoridad. DLTV bus maarangkada na biyahing syudad kan Legazpi Pasiringon duman sa Metro Manila, dagos na. Headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Pfizer vaccine itudok sa nagtitio sigon kidigong. Alert level 2 sa Gaza level 1 sa Israel itinaas kan DFA. Pilipinas number 3 sa C sa vaccination rollout. Brand kan bakuna sa sabihon sa mismong vaccination site. COVID vaccine sa 18 anyos pababa pinapupunan na. Recruitment kan 17,000 na pulis approve na sa Nafolcom. Party list sulon ng apudan sa senior citizen na magpabakuna na. Dentist Midtech gibuhon na vaccinators. Ex-Philippine President kakaulayon ni Duterte sa issue kan West Philippine Sea. Mayo pang deployment ban sa Israel sigun man sa dole. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa Bareta sa Pagka-Udto. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Laog an Irigenyang si Danica Teresa Shen Piñaflor Dilia sa top 45 official candidate na maralaban kan sa indaman na tibay tanganing makua ang korona bilang Miss World Philippines 2021. Si Dilia, 26 anyos na hali man sa syudad kan Iriga, aki ni Pading Dani Dilia kan Barangay La Purisima, syudad kan Iriga. Saro sa siyam na kandidata kan Team Aces and Queen A&Q
na nakalaog sa sinambitan ng prestihiyosong beauty pageant ngunya na taon. An A&Q saro sa mga bistadong training camp ka nagkakaperang world-class beauty queen. Arog ninda binusra siyam si Supsup, mi ganyang asin kadakol pa man na iba. Apwara sa bibisitahon o bibistuhon na Miss World Philippines nagkakapira pa sa koronang itatao sa manggagarana. Iyuan Miss Sofra National, Miss Eco International PH, Rina Hispano-Americana, Miss Tourism PH, Miss Environmental International, asin man an Miss Eco Teen International 2021. Mientras tantong mayo pang eksaktong petsa kuno arin asin sa ingigibuhon an Miss World Philippines ngunyan na taon. Mientras tanto, Iriga sana na tawanan kan Interagency Task Force on the Harmonization of National Government Performance Monitoring Information and Reporting System na kinababalehan kan Office of the President of the Philippines, Department of Budget and Management, Department of Finance, Presidential Management State asin man an pambansang pangasiwaan sa kabuhayan asin man pagpapaunlad. Ninhuli ka ini sulaminting Iriga sana an mga banwaan syudad sa bilog na Camarines Sur an makakaresibi nin for performance-based bonus para man sa taon 2020. Nakaiba man sa listahan ang LGU sa syudad kan Legazpi, LGU duman sa Pulangi sa probinsya kan Albay, asin man ang LGU dait duman man sa probinsya kan Camarines Norte. Mientras tanto, arestado man ang sarong soltero digdi sa syudad kan Iriga sa pagserbi nin mandamiento di aresto kan mga autoridad sa kasong serious physical injuries kan pinagsarong puwersa personahes kan Provincial Intelligence Unit alas 8 nin pagkaaga kasuodma Mayo 20 taon 2021. Ang suspect ini pinagbistong si Laimar sa Pugay Iimbestro, 21 anyos, soltero, estudyante asin man residente kan Suna 6, Barangay La Purisima, digdi sa syudad kan Iriga. Naarestar si Laimar kasuodma ninhuli sa binino kan mandamiento de aresto na pigpaluwas kan korte na pigserbi kan mga tauhan kan Camarines Sur Police Provincial Office asin man kan Iriga City Police Station sa kasong serious physical injuries na may pinagrekomendar na piyansa na nagkakantidad 6,000 pesos. Mantang sa presente ang sinambitan ng akusado an yaon pa man giraray sa kustodiya kan Iriga City Police Station asin padagos pa man na naghihimas nin malipot matagas na rehas sa karsel para man sa magkakanigong disposisyon. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal.
sa Executive Order numerado 9 Series of 2021 liwat na pigsaro-saro kan alkalde ang mga pinagbabawal na mass gathering sa Banuan kan Buhi, Camarines Sur mientras na padagos pa man na yaon sa MGCQ. Ginibukan alkalde ang sinambitan ng lakdang matapos man na makaabot sa iya ang mga sumbong na may pagtitiripon o mass gathering sa sinambitan ng banwaan na padagos na minabalgar sa reglamento kan IATF. Mientras tanto nga sa Banuan man kan Baaw, Camarines Sur, igwana naman na duwang bagong reported recoveries na nairehistro sa Banuan kan Baaw. Base naman sa informasyon na pinaabot kan Edmiro asin man kan Department of Health, Bicol. Si Bicol patient numerado 8844, babaye, 34 anyos, taga-Agdangan, Baaw, Camarines Sur, nakarecover ini kasuudma Mayo 20, taon 2021. Asin si Bicol patient numerado 8845, lalaki, 35 anyos, taga-Agdangan, Baaw, Camarines Sur, nakarecover man ini kasuudma Mayo 20, taon 2021. Ang sinambitan ng duwang pasyente ini parehas tinamaan o pinagtawanan nin sertifikasyon na clinically recovered nin huliman o haliman sa lisensyadong doktor pagkatapos na makompleto na kan mga ini ang pig-required na aldaw na isolation. Asin matawanan naman nin medical attention asin dai na mahilingan nin anuman na sintomas na may koneksyon sa COVID-19. Alagad ini ang pinakiulayan paman na liwat magpasairarom nin dugang na 7 aldaw na isolation antes man na makisalamog sa mga namamanuaan tanganing makasigurado na salbado na sa sinambitan ng helang. Mientras tanto, nagpahimutik man si Mayor Jeff Viseño na hali man sa iyang opisina ang pangaran kan mga tinamaan nin COVID na mga empleyado sa lokal na gobyerno. Imbes inako kan alkalde na talagang igwanin mga nagpositibo, alagad dai niya pigpangaranan ang mga ini tanganing maprotehiran an sa indaman na pamilya asin dapat na daiman na tanganing mapangatamanan an sa indaman na mga data privacy. Inako kan alkalde nin huliman sa nagkakapirang nagpositibo kung kaya pigpautob an temporary lockdown sa sinambitan ng munisipyo hasta sa pizza 31 kan bulanin Mayo. Mga coded an pangaran na pigpaluwas asin is igwaman nin executive order na permado ni Gobernador Migs Villafarte kan probinsya kan Camarines Sur. Ginibukan alkalde ang sinambitan ng pahayag matapos man na may magluwas na pangaran o listahan kan sinambitan ng mga nagpositibong kaso na malinaw na bakong hali sa lokal na gobyerno. Sigun sa alkalde, maski arog kaini ang kamugtakan, padagos pa na pinapangatamanan ang interes kan pribadong individual urog na kan pamilya kaini na minsan kinakatakutan na kan publiko nagaro may ketong na pigdudulagan. Magigirumduman na kan nagtalikod na mga simana, haros sunod-sunod na orolakitan sa mga opisina sa lokal na gobyerno kan sinambitan ng banwaan
na nag-abot nin 7 ang nagpositibo. Nagpatanid pa ang alkalde na sa iyang kakasuhan ang si Isayman na nagpapaluwas kan salang informasyon mapadapit man sa mga kaso kan COVID-19 sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur. Mientras tanto, sa iba pang detalles kita kan mga barata sa lado lokal, hali man duman sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, alas 7 nin pagkaaga kasuod Mayo 20 taon 2021, liwat man na nagsagibo nin barangayanihan ang aktibong mga miyembro kan Municipal Kikidat kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur sa pakikipagtabangan kan Nabwa Municipal Police Station sa irarom kan liderato ni Police Major Divino John Filia, officer in charge kan Nabwa Municipal Police Station. Asin kan 2nd Provincial Mobile Force Company RCSP CWAO team sa pangingenot man ni Police Lieutenant Jeffrey Esculano. Isinagibo ang sinambitan ng barangayanihan sa paagikan sarong clean-up drive sa Barangay Tandaay sa Banuan kan Nabwa, kung sain nagtabang-tabang ang mga kahubinisan, kapupulisan asin man mga namamanuaan kan sinambitan ng barangay sa pagtubod na an malinig na kapalibutan nagdadaranin magayon mauswag na pagbuhay. Liwat na pinahiling man kan mga kahubinisan sa paagi kan aktibidad an sa indaman na pagiging responsable asin pagiging magayon na modelo bako sana sa kaparehas mga jóvenes kundi patin sa bilog na komunidad. Mantang pig-aagyat kan Nabwa Municipal Police Station asin man kan 2nd Provincial Mobile Force Company an iba pang kahubinisan na arugon an mga magagayon na gibo gawi-gawi kan Nabwa Municipal Kikidat asin man makisumaro sa mga maray na obheto pasiringon sa pag-uswag kan nasyon. Mientras tanto na arestar kan karamuan PNP sa pangingenot ni Police Major Lowe Ordonez Jr. ang 3 katawo kan nakalis na pagkabanggi alas 6 Mayo 19 taon 2021 duman sa Barangay Uring sa Karamuan, Camarines Sur nin huliman sa illegal na pagsusugal o Presidential Decree 1602. Ang mga sospek inipinagbistong sinda ni Nita Karen I. Balanay, 69 anyos, Pablo Huwit I. Chokson, 64 anyos, parehas residentes, kan Barangay Uring, asinman Aldrin Alarcon I. Coral, 31 anyos, residente kan Barangay Tawug, Karamuan, Camarines Sur. Ang sinambitan ng tulong akusado nadakop mismo sa aktong nagsusugal o mas bistado sa apod na tungits, mantang na-konfiskar sa mga ini an sarong set kan baraha asin man kwartang taya na nagkakantidad 350 pesos. Ang PNP kan Karamuan
padagos man na pigpapautub ang kampanya kontra sa kriminalidad. Katabang ang lokal na gobyerno na pinamamayuhan ni Mayor Marilyn Cu, asin sa aktibo man na partisipasyon kan mga namamanuan para man sa salbado asin matuninong na lugar. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, nagpapadagos man ang vaccination rollout kan lokal na gobyerno kan Karamuan, Camarines Sur sa mga yaon sa priority list gamit ang AstraZeneca vaccine. Sigon ki Joleta Herrero, registered nurse 3 kan RHU Karamuan, nasa 130 doses kan AstraZeneca vaccine ang ipinagtudok kasuudma. Mientras na 296 man na doses kan Sinovac ang naitao kanakalihis na aldaw sa mga nagpabakuna, kabali ang sa indaman na alkalde na si Marilyn Socorro Cu na kabali subuot sa A2 priority. Target kan gobyerno lokal na mabakunahan ang nasa 70% kan sa indaman na total population o nasa 35,000 na katawo sa haros 50,000 na kabilugan. Kabalikan bilang kan mga residentes sa lugar tanganing magkaigwa, sindanin inaapod na herd immunity. Padagos man ang sa indang pangapudan sa mga namamanuan na makisumaro sa pagpapabakuna taganing maprotiran ana sa diri mga mahal ninda sa buhay asin ang komunidad na pinaghihiro-hiroan. Detalyes paman giraray kita kan mga bareta sa lado lokal. Makalihis ang 10 taon na pagtatago-tago kasuudma Mayo 20 taon 2021 alas 2:40 nin pagkahapon kan mataymingan duman sa barangay Dumagmang, Labo, Camarines Norte kan pinagsarong puwersa kan Regional Mobile Force Battalion 5 kan Camarines Norte, 2nd Provincial Mobile Force Company asin man kan Labo Municipal Police Station, patin kan PNP sa Kamalig na pinanginutan mismo ni Police Major Kenny L. Tanchado, officer in charge. Ang suspect na naarestar inipinagbistong si Glenton Mortega, national, 47 anyos, trabahador, residente kan Suna 1, Barangay Dumagmang, Labo, Camarines Norte. Ininin huli sa alias warrant of arrest sa kasong frustrated murder sa irarom kan criminal case numerado 11815 fechado Marso 11 taon 2013. Mantang rekomendaran ini kan korte nin piyansang nagkakantidad 200,000 de pesos para man sa temporaryo menteng libertad kaini. Alagad sa ngunyan ang sinambitan ng akusado, anyaon paman giraray sa kustudiya kan Kamalig Municipal Police Station, asin padagos pang naghihimas nin malipot matagas na rehas sa karsel para man sa magkakanigong disposisyon. Ultimong detalyes na kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal.
Dagos na ang biyahing syudad kan Legazpi, pasiringon Metro Manila, vice versa kan bus na DLTV mapuon na sa Lunes, Mayo 24, taon 2021. Ini ang pinag-anunsyar kan pamayo kan DLTV na mapuona an sa indama na booking o nagpuona an sa indama na booking kasuudma Mayo 20 taon 2021 para man sa mga pasiringon na mabiyahe na pasahero na mauot na magbiyahe pasiringon sa Metro Manila asin man papuli sa syudad kan Legazpi. Mantang kinakaipuan sa nang magtuyo asin man magduman sa PITX o sa Paranaque Integrated Terminal Exchange o makipag-koordinar sa indama na opisina para man sa iba pang mga informasyon. Oras niya to sa gunyan, alas 12:37 nin pagka-udto. Mabualta kita pagkalis na kan mga pahanap buhay. Radyo Ronda Newswatch. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ang oras na ini hatod sa inyo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng HCI CMD Cell Mineral Drops. Dahil ang buhay ay mahalaga, palakasin ang inyong resistensya. Hanapin lang basta't may star na pula. HCI CMD Tatak Original CMD Cell Mineral Drops. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ito ang bago ngayon sa Iriga. High-tech at naiiba. Notorious Details Auto Detailing Studio. Para sa mga gustong magpa-makeover ng inyong mga sasakyan, motorsiklo o automanyan, tiyak inyong mapagkakatiwalaan. Ang Notorious Details Auto Detailing Studio. Tandaan, Notorious Details Auto Detailing Studio. Meron silang very affordable, mura na at yakang-yakan ng bulsa na mga serbisyo gaya ng Notorious Packages, VIP Car Wash, VIP Detailing, Ceramic Coating at Nano Graphene Coating. Meron ding premium services gaya ng Premium Car Wash, Motor Wash, Wash Plus Wax, Express Detailing at Interior Detailing. Subukan din ang kanilang premium services gaya ng Headlight Restoration, Glass Detailing, Engine Detailing, Cabin Disinfection at UV Light Sterilization. Meron silang mga friendly lady detailers and car wash boys. Dito nyo lang matatagpuan sa Notorious Details Auto Detailing Studio. Kaya kung gusto nyo ng sasakyan na always bago at gwapo, subukan na ang pinakabago at naiibang auto detailing sa Iriga. Yan ang Notorious Details. Maganda ang lugar at pwedeng mag-relax habang kayo'y naghihintay with free coffee and Wi-Fi. Notorious Details. Visit us at Iriga Nabua Highway, Francia, Iriga City. Notorious Details Auto Detailing Studio. Your car is in good hands. Owned and managed by John and the beautiful Dayan Maestrado. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan,
an first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, an pito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nin tulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ikaw ay may problema sa kidney, tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure, at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ernest Salvador. Tagalo ako ng taxi driver. Napakahirap ko talaga ng buhay ng taxi driver. Minsan naranasan kong pasero ako, gusto kong umihin, hindi ako makahiya, gawa ng may sakay ako. At hindi ko tagal, naramdaman ko na lang na medyo may sumasakit ang tagiliran ko. Ginawa ko, bumili ako ng Kidney Care. Ito po, katunayan, gumanda na ang aking pagkarandam. Tuloy-tuloy na po ang aking trabaho. Kaya maraming salamat po sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Summer na naman, kaya buwelong-buwelo sa mga gimmick at handaan. Ang sarap talagang kumain, lalo na ang mga malalamig na desserts, fruits at iba pa. Pero teka, ngipin nyo ba ay ayos pa? No problem, dahil may solusyon na dyan. Puntahan lang ang pinakabago, pinaka-high-tech at pinakamodernong dental clinic ngayon. Puntahan lang ang Zantua Nonato Dental Care. Zantua Nonato Dental Care. Affordable at garantisado ang kanilang serbisyo. Zantua Nonato Dental Care. Cool, as in malinig ang sa indang lugar. Very friendly pa ang sa indang mga dental staff. Bukas sinda Lunes sundong Sabado, alas 8 nin aga, sundong alas 6 nin banggi. Igwanin mga branches sa Iriga, Nabua, Baaw, Buhi, asin ang pinakabago sa Pili, Camarines Sur, Sanchua Nonato Dental Care. For appointment, please call or text 0995-674-7069. That's 0995-674-7069. Kun ang hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig. Yaon na sa Santo Niño, Iriga, ang Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram ang inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Iriga City, or call 0912-676-6649. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa ngunyan, alas 12:46 nin pagka-udto.
Ngunyan na balik girare kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga bareta. Alagad antes kan sa tuyang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Tawan tamo na nindalan ang pinagduhol sa sakuyang obituary notice. Ipinapaisi sa gabos na nakakamidbid ki Idita Lauron Serdan na inian binawian na nin buhay kan Mayo 19, taon 2021. Kon kaya inaapudan ang pamilya Lauron duman sa Karkar, Cebu na sinda filing asin Dudong Lauron naan sa indong tugang Gadana. An bangkay kan na sinambita ng Gadan na papatentihan sa Suna 1, Barangay San Isidro, digdi sa syudad kan Iriga. Ang nagpapaisi ang aki kan Gadan na si Nomer Serdan. Ngunyan sa pagpapadagos na kita kan sa tuyang mga bareta. Alagad paabutan ko nin maray na udto ang mga masusugid niya tong paraantabay kan RPNDCKI. Si Diasis Arlene Pamela Fortes duman sa Barangay Pantat sa Banuan kan Tinambak, Camarines Sur. Siringman si Madam Melanie Mendoza asin ki Manuel San Juan dyan sa opisina kan DXN Naga. Maray na udto sa Indo dyan ki Ray asin man ki Sir Jun asin sa iba pang mga pag-iriba nindo dyan. Detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Pigsyerto ni Presidente Rodrigo Duterte na itatao sa mga nagtitios ang COVID-19 vaccine na gibukan US-based Pfizer-BioNTech na nagpaparahay o naghahali sa COVAX facility. Sigun ki Presidential Spokesperson Harry Roque, ang kasuguan kan Presidente inibasi naman sa patakaran kan COVAX facility. Piglalauman na nasa 2.2 milyon na bakuna pa nagibo kan Pfizer ang maabot man sa nasyon ngunya na Mayo apera pa sa 193,000 na naideliver na. Prioridad kan COVAX facility na maitao ang supply ng mga health workers. Mga may edad asin mga tawong may ibang kamatayan. Sinabi man ni Roque na dai ibugtak sa mga salaan o sa mga mall ang Pfizer kundi sa mga vaccination sites kan mga barangay kung sain hababa ang take up kan vaccine. Nagtutubod man si Roque na halangkaw na ang kumpiyansa kan mga tao sa bakuna. Paabutan ko nin maray na udto ang sakuyang tugang duman sa Pasig City. Si Benos Prestado Bongais Salba nagdadalan sa mga oras na ini. Ninhuli man sa padagos na kariribukan ipinagtas na kan Department of Foreign Affairs DFA sa Alert Level 2 ang Gaza mientras na Alert Level 1 man sa Israel as in West Bank. Sa abiso kan DFA naka-standby na sinda asin man
andam naman an sa indaman na evacuation plan oras na kaipuhan ini urog na kan mga Pilipino na maawot ng magpuli digdi sa Pilipinas. Napag-araman na abuton sa 29,473 na Pilipino ang nagtatrabaho asin nag-i-star duman sa Israel, mientras na 91 ang nagtitiner duman sa Gaza. Sa irarom kan Alert Level 1, papalikay ang mga Pilipino sa mga conflict zone asin daiman kaipuhan ang evacuation. Mientras na sa irarom kan Alert Level 2, pinagpipreparar ang mga Pilipino sa posibleng evacuation asin man pinalilikay sa mga non-essential movement asin sa mga lugar na pinaggigibuhan kan mga protesta. Sa ngunyan, mayo pa man na ililista ang DFA na mga Pilipinong na irido o nakulgan puon kan magpuon ana tensyon duman sa sinambitan ng lugar. Maray na udto ki Irma Bongais Galyarte an sa kuyang pamangkin na beauty queen dyan sa Cainta, Rizal. Ipinahayag kasuodma ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. na sa presenteng nasa ikatulong ranggo ang Pilipinas sa Southeast Asia o SEA sa vaccination rollout. Sa datos kan NTF nakapaglista na ang Pilipinas nin 2,623.93 na doses na naitao sa publiko puon kan magpuon ang vaccination kan Marso 1 gamit man ang bakunang Sinovac, AstraZeneca asin man Sputnik 5. May 7 aldaw na average ang Pilipinas na 69,760 dosis na itutudok sa ngunyan, mientras na nasa 35,933 na dosis ang daily average. Puon kan magpuon man ang gobyerno kan vaccination. Nanginginot sa SEA ang Indonesia na nagpuon nin vaccination kan nakalis na Enero 13. Asin igwa na kabilugan na 22.6 milyon na doses na naitudok, mientras na panduwa ang Singapore na may 3.13 milyon na doses kan o na naitao. Puon man kan magpuon ang sa indang vaccination kan nakalis na Disyembre 30 taon 2020. Sa bilog na kinaban, nakatukaw ang Pilipinas sa rank 41 sa 195 nasyon, mientras na pangkinsiman ini sa 47 nasyon duman sa Asia. Ang focus area ngunyan kan NTF sa vaccination iyo ang National Capital Region, kaiba na ang mga kataid na probinsya kan Bulacan, Cavite, Pampanga, Laguna, Batangas, asin man Rizal na may alokasyon na 3.3 milyon na doses kada bulan. Kaiba man sa focus area ang Metro Cebu, asin man Metro Davao na may alokasyon na 400,000 na doses kan bakuna kada bulan. Maray na udto ki Baby Blue na atintidong marhay na nagdadangog sa Bareta sa Pagka-Udto dyan sa Cainta, Rizal. Mientras tanto, maaaraman pa man kan publiko kung anong brand kan bakuna ang itatao sa senda sa mismong vaccination site nin Huliman sa ipinapautob na on-site vaccination education kan Department of Health.
Kini ang paglilinaw kan DOH makalihis man na sugoon kan Department of the Interior and Local Government DILG ang mga lokal na gobyerno na iuntok ang advance na pagpapahayag kan brand kan bakuna sa saindaman ng mga text campaign, social media post sa iba pang klase kan komunikasyon. Garantiyahan kan DOH na gabos na bakuna na pinagtawanan nin Emergency Use Authorization EUA kan Philippine Food and Drug Administration FDA inisalbado asin marhay nin hulita nagsairarom ang mga ini sa istriktong evaluation kan Department of Science and Technology FDA asin man kan mga vaccine expert group. Mientras tanto, pinapupunan naman ni Senador Sani Angara sa Food and Drug Administration FDA ang pag-aadal para man sa paggamit kan abilabling COVID-19 vaccine sa mga kaakian. Sinabi ni Angara na dapat sundan na kana FDA ang sa indang counterpart sa Estados Unidos asin iba pang mga nasyon na nagpupuon kan pag-adal ang paggamit kan bakuna kontra COVID-19 sa mga 18 anyos pababa. Paliwanag pa man ni Angara dapat na ahead of the curve ang gobyerno pag-abot sa pagpapahiwas kan bakuna sa iba pang AIDS group. Mantang pigalimbawa man kaini ang desisyon kan US asin man ang Singapore na nagtutugot na bakunahan na kontra COVID-19 ang 12 hasta 15 anyos. Para man ki Angara signal na ini tanganing magsagibo naman nin sa diring pag-aadal ang FDA mapadapit man sa pagbabakuna sa mga minor de edad. Paliwanag pa man kan senador na sa basic education sana igwang 28 milyon pigkakarkuluman na 3.4 milyon ang nasa tertiary kon kaya pag pinag-iba ang kabilugan na populasyon kabali na sa top 50 na nasyon mas dakula pa sa Australia na may 25 milyon. Ang pagbabakuna subuot sa mga kahubinisan magpoprotekta sa pinakadakulang populasyon group hali man sa COVID. Ultimong detalyes na kita kan Bareta sa lado look o national. Pig-aprobaran na kan National Police Commission na Folcom ang recruitment kan PNP nin nasa 17,000 na bagong pulis ngunya na taon. Ang recruitment inibilang kasimbagan sa kakulangan kan mga pulis nin huliman sa mga nagre-retiro na police visibility asin man pag titinir kan peace and order. Tanganing masyerto na marhay matitibay asin man mayong bakir ang mga time na nagpupulis. tataas. Alam mo pa, ito pala idadagdag ko kay Rabia. Alam mo ba, di ba Pluto retrograde tayo ngayon? Ang Pluto is the ruling planet ng Scorpio. So baligtad ang nangyari. Imbis na mananalo siya, natalo siya. Kasi retrograde eh. Oo, since retrograde, may haharapin siyang katotohanan. So kahit anong pilit niya sa entablado,
mapipilitan Si siyang Gonki harapin yung Eliazar katotohanan na hindi sa para sa QR kanya yun. code, Although, mayong parang front na lang yung pangaran, ngiti-ngiti ulalaw niya kon, na kunwari an kaya niya. Pero actually aplikante hindi sa na bilog nanghihina na na siya dahil nga application Pluto process, retrograde. kaya So, yun ang malilikayan sinasabi niya. ang Tapos yung kulay pa. mga padrino Yung kulay na dilaw, o hindi maganda. kurusugan system sa recruitment kan mga pulis. Isuso na nina tultol asin man maagi sa patas na proseso. Ang gabos ng mga bagong recruit asin man pipilion ang mga individual na kwalipikado, may integridad, may puso para man sa serbisyo publiko asin karapat dapat na mapabali sa PNP. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Bareta sa Pagka-Udto. Ngonya na aldaw nin Biyernes sa aga mayo kitang laog. Dahil kita mairibahan sa Bareta sa Pagka-Udto. Maray na udto ki Ramon Gomez Valenzuela. Nakaibahan ta sa lado technical si Kuya Tony Aguilar an sa tuyang Chief Technician. Maray na udtuman palan sa sakuyang tindahan dyan sa Springfield Subdivision, Barangay San Roque, Syudad Gan Iriga. Yaon dyan si Sprite, si Nika, asinman si Ipi. Si Rodel Cesar an sa tuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Legacion Valdez sa opisina. Si Engineer Lindon Toralio, asinman si Tony Saison, duman sa transmitter. Maray na odto sa sakuyang classmate si Roger Nacario Marmol, Lai Bernardino Ofiñano. Ako man po an sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa Pagka-Udto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong sawang pag-antabay. Radyo Rondan Newswatch. Radyo Rondan Newswatch.